Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le Mawu Etɔ, le Mawu Evi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Yehowa gafɔ mí ɖe agbagbewo dome la. Mawu ƒe asi gawɔ nu yeyewo le míaƒe agbe me. Ezã yi ke me míenɔ míezu nu bubu. O Mawu gakɔ mí le dzinu enelia me va de asi na dzinu atɔ̃lia. Ewɔ eƒe nukunuwo le míaƒe agbe me dzinu gbãtɔ. Dzinu evelia míele azɔli la dzi. Dzinu etɔ̃lia eƒe ametakpɔkpɔ le mía dzi. Dzinu enelia ele mía kplɔm eye wògakplɔ mí va ge ɖe dzinu atɔ̃lia me. Mawu ƒe amenuveve kple eƒe amegbɔnɔnɔ, Mawu ƒe ɖetsɔleme na mí amegbetɔwoa, eyae wɔe be míle agbe egbea. Míezɔ kple amewo le dzinu atɔ̃ ya me gake eɖewo mele agbe egbea o, eɖewo le agbe. Menye míaƒe nyonyoe o, ke boŋ Mawu ƒe amenuveve. Ta ŋutia míagblɔ na Mawu be akpe ɖe eƒe ŋutikɔkɔe, yiƒe yayra yi ke wòhe va mía dzi la ta. Papa xɔ akpedada ɖe lɔlɔ̃ si ke nètsɔ na enye kple ƒonye mawo, lɔlɔ̃ si ke nètsɔ na mía nɔviwo, lɔlɔ̃ si ke nètsɔ na mía srɔ̃wo, lɔlɔ̃ yi ke nètsɔ na míaƒe ame siwo katã wɔa nyuie na mí, lɔlɔ̃ yi ke nètsɔ na ame yiwo tsɔna le eme na mí, lɔlɔ̃ yi nèkɔ na ame yiwo medzia míaƒe nya gbɔ hã o. Míeda akpe nɔ ɖe xexea katã ta. Dukɔ yi ke me mílea, míegbɔgblɔ nɔ be akpe. Papa akpe nɔ lo dzi le mía dzɔm be dzinu atɔ̃lia sia hã esu mía si. Míagblɔ na Mawu bena ɖe, O da akpe na Yehowa, Yehowa le eƒe dɔ menyonyo o ta. Da akpe na Yehowa, Yehowa le eƒe dɔ manyonyo ta. Ekpɔ mía dzi a na mí agbe. Ewɔ mí ablɔɖeviwo. Yata mía ɖo nui ɖa be mía Mawu elagbe tegbe ekpɔ mía dzi na mí agbe ewɔ mí ablɔɖeviwo. Ah, yata mía ɖo nui ɖa be mía Mawu elagbe etegbe. Akpe na Mawu. Ne míekpɔ Pi Salomo etame atɔ̃ tso xexlẽme gbãtɔ va yi ɖe atɔ̃lia dzia, egbɔgblɔm be David ƒe ha na dzekulawo ƒe henɔ. Yahweh, Yehowa, nye nyawo nede to me na wò. Se nye hũɖeɖe, eye nàlé to ɖe nye ɣlidodo nu. Fia nye kple nye Mawunye, elabena wòe mele gbe dom ɖa na. Yahweh, se gbenye le ŋdi. Medzra ɖo ɖe nuwò le ŋdi hele asiwò nu kpɔm, elabena Mawu si nutovowɔwɔ medzea enu o la nènye. Nu vɔ̃ɖi wɔla menɔa gbɔwò o. Oh, hallelujah. Nya la nye be ŋdi ya ɖe, eyi nèfɔa. Nu kae nèwɔ? Ède dzesi be Mawue na be ŋdi sia esu ye sia? Ède dzesi be Mawue na be dzinu ya esu ye sia? Meka ɖe edzi wò hã èle wò gbedodoɖawo me. Zi ale si ke nya la gblɔ be Fianye kple Mawunye, elabena wòe mele gbe dom ɖa na. Míabia be ame kae nètsɔ woƒe gbedodoɖawo? Ame ka ŋu nèle nu to ɖo? Ame kae nètsɔ wò gbedodoɖa kɔ le asi dem na? Ame yi ke fɔ ɖe agbagbewo dome. Mawu si ke na nèkpɔ ŋkeke sia, eya koe nàte ŋu ado gbe ɖa na. Eye menya be eya koe nèle gbe dom ɖa na. Mawu yi ke wɔ nye kple wò ɖe agbea me, Yesu Kristo Fofo, ame dɔ eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ɖa ɖo ɖa mía, eya ɖeka pɛ eye dze na bubu kple akpedada. Eya ɖekae míakɔ míaƒe nyawo ana. Menye ame tutɔ aɖeke o. Menye Mawu maƒonu aɖeke o. Menye atsigeli o. Menye gbetsiwo o. Menye azizawo o. Menye ŋɔliwo o. Menye mamiwo o. Menye papawɔtawo o. Menye tsokatɔwo o. Menye ʋedu aɖeke o. Ame kpɔ ŋusẽ ɖe enuwo katã dzi eye wònye nuwo katã wɔla eye míatsɔ míaƒe gbedeasiwo na. Ebe Yahweh se gbenye le ŋdi Medzrae ɖo ɖe nuwò le ŋdi hele asiwò nu kpɔm. Mawu nese wò gbe le ŋdi. Wò ɣlie nye be Yehowa, se nye gbe le ŋdi, se nye hũɖeɖewo, se nye vevesesewo, se nye nyatsoɖamedziwo. Ŋdi ale be nàkɔ nya sia nya na Mawu. Eye ne eke ɖe ŋkekea mea, àte ŋu akpɔ gome le ŋkekea me. Tsɔ wò agbe me nyawo na Mawu be ne ge ɖe ŋkekea me, evɔ aɖeke maƒo go o. Wò yiyi kple gbɔgbɔ ele Aƒetɔ la ƒe asi nu. Wobe nu vɔ̃ɖi wɔla menɔa Mawu gbɔ o. Ta dzinu ya me, ne menya o, edze nu tovo wɔwɔ, ke mete le Yahweh gbɔ nɔ ge o. Wɔ nyuie le dzinu ya me be Mawu nayra wò. Oh, hallelujah. Mawu dzi be ase wò gbe le ŋdi sia ŋdi. Nàgblɔ nya ɖi ɖe ŋkekea ŋu, agblɔ nya ɖi ɖe dzi ŋu ya ŋu. Ke nu yiwo nèdzia ava eme nɔ. Medo gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me be ŋdia Yehowa nese wò gbe. Mawu yi ke kɔkɔ da ɖe tsinu yeye yi ke nye tsinu atɔ̃lia. Medo gbe ɖa be Aƒetɔ neɖo to wò zã kple keli. Yiƒe dɔlawo netsɔ nu wò zã kple keli. Wò yiyi kple gbɔgbɔ nenɔ dedie. Eʋu yiwo katã nàɖo mekɔ katã nyrɔ ɖe Yesu ƒe ʋu me. Dɔlawo nenɔ kpli wò. Wò agble me yi ke yi ge nàla, wò asi yiwo katã yi ge nàla. Dɔwɔƒe yiwo katã nànɔ, Yehowa nege ɖe eme nɔ. Kpɔ ɖa, gamea su eyi ke Mawu ɖo to wò gbe le dzia, edɔkpɔmɔnu ƒe agbo ma neʋu nɔ. Srɔ̃ɖeɖe ƒe mɔnu ma ƒe agbo naʋu nɔ. Egakpɔmɔnu ma ƒe agbo naʋu nɔ. Dzidzɔkpɔmɔnu ƒe agbo naʋu nɔ. Yayra ƒe agbonumɔnu naʋu na wò. Gbedodoɖa kple Mawu ƒe agbomɔnu yeye naʋu na wò. Anɔ Mawu gbɔ sa kple keli. Yehowa nedo ŋusẽ le woƒe dɔwɔnawo katã me. Zi ale si ke ke nu le tso ɖa, le bra ɖa, le ku ɖa, le yawo ɖa, le fi ɖa, le memli ɖa, le kɔsi ɖa, wogbea, Yehowa naɖo to. Ɣeyiɣi yiwo katã nàyɔ Yahweh neɖo to. Yehowa nese wo gbe. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe negba bla wo. Yehowa nekpɔ ta wòana wò lãmesẽ. Netsɔ wò kple viwo katã kple srɔ̃wò nu. Ƒomea me nanyo na mi. Hũɖeɖewo nete ɖe aha tso miaƒe agbadɔ gbɔ. Akpɔ ɖo nɔ edze ɖe miaƒe ahawo eye akpɔ ɖe miaƒe ɖusi me. Dɔxɔleamewo hiãkame yometsitsi ɖeke magogo miaƒe agbadɔ. Lãmesẽ nanye tɔwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kpɔ ɖa, ewɔ mavɔ le wɔ ze me na wò, amɔ mavɔ le amɔ ze me na wò, ebli mavɔ le bli va dzi na wò, ega mavɔ le gadzraɖoƒe na wò, etsi mavɔ le tsi zɔm o. Lãmesẽ nanye tɔwò sa kple keli. Yehowa ƒe dɔlawo nekpɔ tawò le dzinuia me. Mawu nayra wò afi sia afi yi ke nàɖoa, woakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le wò agbe me. Woyra wò le ŋutia, woyra wò le dzinuia me. Dzinuia nahe nu nyuiwo sɔ ava wò agbe me. Dzinu yi ke ganye Dada Maria ƒe dzinua, ŋutikɔkɔe ma yi ke le Dada Maria ŋua, negba bla wò hã. Míanɔ kɔkɔe. Xɔ amenuveve geɖe tso Kristo gbɔ na mi be míanɔ agbe de dzi eye nu nyuiwo natsa aƒe na mi. Woyra wò le ŋuti ya. Le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le Mawu Etɔ la, le Mawu Vi, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.